Kanti-ke make Gladys Msibi ukhala kakhulu-ke ngendvodza lokuthiwa nguye-ke uyise wendvodzana yakhe-ke lesiyashona. Make Msibi ukhala kakhulu ngekuthi babeke walo mntfwana lesiwashona uyamcosha khona-ke esitandini lapho khona sakhiwa nguye lo mntfwana futsi lo mntfwana bekahlala khona. Kanti make Msibi uthi lo mntfwana nakakhala ekhaya wabita yena-ke kutamtfula khona-ke emphakathi nakubo-ke bomakhelwane. Kunyalo kotjana lo baba walo mntfwana soyamqosha. Kanti make Msibi uvetile ukuthi yena-ke neyise walo mntfwana bebakadze-ke bangakashadi. Leli khaya leli lo mntwana wami nathola le ndzawo weda kimi ekhaya wangilandza sita kula bantu labamnike le ndzawo befike wathi-ke nangu make wami um sengitakwakha-ke bathi-ke leli khaya awu cha sesiyabonga ukuthi usitshengisele umake wakho ngoba bekulukhulu ukuthi sikunike indzawo singati muntu wakini. Wakha-ke lo mntwanami, wathi abakhe lo mntwanami wasuhlatshwa kugula, wase bekumhlabe lokugula, kwase kuyamehlula lokugula. Wabita loyise lo mntwanami, wathi babe ngiyagula, nawe make kodwa ngiyagula, ngakho-ke ngide nitshela ukuthi ngithatheni ningelaphi ningimise esibhedlela. Bakhipha ligama loyise wathi mina ngita imali yokukumikisa esibhedlela, bambodokotela bakhashane kakhulu, ngakho-ke vele anginamali. Ngamthatha mina ngamisa eNaspoti, fike eNaspoti bafike bathi bodokotela akufa sekumehlulile. Wathi yena make asijike uze kuthi uthole lutho lwami, ngoba nangingafa ngila kude uyokuthola. Sajika sefike salala khona, sathi besilalele khona la, wavuka wahamba waya emsebenzini e-Big Bend. Fike e-Big Bend wase uyafa. Nasafile-ke lo yise wase uyahamba ngansense angakakhulumi nami, uya emsebenzini uyadibhalisa uyadibhalisa wenta konke lo yise wakhe. Ngakho-ke bangabatsheli bakithi, bangangitsheli nami. Nyalo sokucoshile la kuleli khaya. Nyalo sokungixoshile kuleli khaya, uthatha leti imali talo mntwana wami tidliwa nguye ekhaya lakhe. Engabe kwake kwenteka nti indoda kolonye umfati uthi ithathe ididlela kolonye umfati. Ufisa sikwendekile wena make Msibi? Ngifisa sakuyise likhaya lemntwanami kimi mina nina wakhe. Ngahlupheka kakhulu ngalo mntwana mina. Zange samondla. Wakhulela le kafaka ude lapha akhulela khona. Ngiva buhlungu kakhulu nje. Ngaze ngangiyafa. Kwenteke konke lokhu ngingakuboni. Bake bangibita on behalf of amaphoyisa emango batochaza indzaba yamake ukuthi make ngathi so umnikati wale khaya kwakha indvodzana yakhe ngala ngenhla. Wosha-ke bese-ke make uyanyamalala makusahlelwa tindlela tokuthi ufuna ukuthi ayiswe emphakathi, wase uyanyamalala-ke njengaloku avela nje namuhla soyamangala kumuntu omdzala, sothola sekune-renovation la kuleli khaya ukuthi kahle kahle ngabe yini le yentakalako la kuleli khaya la lemntwana. Uthi kumvisa buhlungu kakhulu ukuthi khethi ukhwepha takhe-ke nemntwana yakhe setingadliwa indvodza-ke tidle nalomunye-ke umfati. Etindzabeni temsakato iMoswati Channel, ngingu-Gary Carlos ngisenzevane kuMatsapha.